Jadi di channel kali ini aku bakalan mau kasih tunjuk ke kalian kalau di hujan tipis, hujan tower ini ada yang namanya shortcut. Jadi kan pasti kalian nanti munculnya di sini nih, sini. Jadi nanti kalian kan misalnya klik ya, langsung klik aja di situ kalian masuk. No, shortcut cuk. Ini lumayan tinggi loh, tunggu ya. Tunggu ya, ini tadi mana ya tempat shortcut pertama, ini di sini. Tinggi banget noh. Coba kita turun ya guys, tes. Gila tinggi banget nih. Coba, let's go. Aku mau kesini dan aku mau lanjutin. Oke, kita lanjutin dulu ya guys. Karena itu kalau nggak salah ya, injak. Oh, oke. Oh gitu. Oh my god. Wih, langsung mau tamat gila. Injak tadi soalnya tulisan injak jadi bisa. Nah, kita merosot, ini kayaknya merosot tuh kan benar. Jadi ini kita naik kemana guys? Nah, kita naik kemana? Kita kemana guys? Buset, ini kita kemana sih sebenarnya? Bingung aku guys, kemana kita nih? Deh, kok balik lagi? Kocak. Kita lanjutin kocak ya guys ya. Oh iya, gara-gara kita gak lompat tadi guys. Kita harus lompat dulu. Yang ini nih susah kat menurut aku. Itu next nih ya. Kalau kita di sini kita mau ngapain juga guys? Ya udahlah, kita ulang guys. Tik. Let's go, ulang deh. Kita kayaknya harus lompat deh pas di sini. Kita lompat guys. Kita lompat. Dah, aku balik lagi ke sini. Aku diem lah. Jadi tuh aku kesini nyata ya. Yay, tililit. Shortcut langsung ke ini. Lihat deh guys, aku langsung dapet ini. Gara-gara shortcut, makasih shortcut. Oh my god. Ini aku sampai ada ini loh. Ini kasih. Oke, shortcutnya di mana gitu ya? Tapi emang seru banget tower ini, harus klik dulu segala. Buset, kita kenapa nih? Kita pakai naik ke atas. Oke, karena ada ini. Hello. Awas sana guys. Oke, finish. Nyampe deh. Aku mau coba towernya. Iya, siapa mau pakai? Oke, ini gimana caranya? Wih. Oh, ini yang naik tadi toh. Ini yang naik tadi padahal. Tapi di dalam ini ada apa? Pakai. Nggak bisa dipakai. Nah, kadang ininya aku agak lemot. Ini apa? Udah finish. Ya elah. Makasih. Tuhan ini tau lah. Bye guys.